sikat diri sa Fulangbat River nga adunay ginatawag nga hanging drinks. So diri nato masinatian ang kanindot sa mga view ug mauna ang ginatawag nga asik-asik falls ug naari ang akong mga kauban sa kanindot sa view. Ug dili na natulangan nung aras ug ato na sa tao sa usa ka falls ug diri naga-selfie pagyapon sila ug naga-video ko ug diri lisod gyud kay ang mga dalan no. So antos sa ginaton karong adlaw kay para makaabot ra gyud kita sa atong ginaatuan bahalag layo. So diri vertically sud ang dalan mga guys. So antos sa gid nato no para makaabot lang gid kita diri sa atong ginatawag nga kay raming pangalan Aba Buena Char. Wa ko masayot nga dahil man di nga panos andoy mo kininagag mapagyud no kay nakaijang kulito sa batang no. Char. Ug wa ko nag-down no naman ay mga hapon diri no nakakalo pag gid upat sunod ako nila joke lang si og kosonan ki. Ug daran siguro ang kanta no ug naibaki gyud na kita ginamo jackpot kay takang adlaw.